Şarkılarımız eşliğinde geçireceğimiz için bizler oldukça keyifli ve de heyecanlıyız. Sayın protokol misafirlerimiz, kıymetli büyüklerimiz ve değerli misafirlerimiz, hepiniz Ankara Çerkes Derneği'nin düzenlediği Voret Gecesi'ne hoş geldiniz. Fıgya Biziyala Şuabeyt, Agaşnam Saud, Merşuayıl. Unutulmayacak güzel anılarınıza bir yenisini daha ekleyeceğine inandığımız ve bunun için çok çalıştığımız özel gecemizin açılış konuşmasını yapmak üzere Ankara Çerkes Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yusuf Hatu'yu huzurlarınıza davet ediyorum. Тхьэмадэхэр, си шыпхъухэр, си шынэхъыжьхэр, ныбжьэгъухэр, кӏалэ цӏыкӏухэр, Анкара Адыгэ Хасэм и уэрэд шэщым зэпсэухэмкӏэ шыкъэблагъ. Ankara Çerkez Derneği'nin düzenlediği Voret Gecesi'ne ve bu gece bizi yalnız bırakmayarak salonu dolduran siz kıymetli misafirlerimiz hoş geldiniz der, saygılarımı sunarım. Kıymetli büyüklerim, kıymetli misafirler, dernek yönetimi olarak sezon başından beri sizler için organizasyonlar yapmaya çalışıyoruz. Daha çok bir araya gelmek istiyoruz. İstiyoruz ki insanlarımız derneklerden kopmasın. Hepimizin evi olan derneklerimize sahip çıkılsın. Bu geceki organizasyon hem sizleri bir arada görmek hem Ankara'da yaşayan kıymetli sanatçılarımızla sizleri buluşturmak niyetindeydik. Hepsi birbirinden kıymetli olan sanatçılarımız ve müzisyenlerimiz sağ olsunlar bizleri kırmayarak bu gecede yer aldılar. Hepsine sizlerin huzurunda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki bizimle beraberler. Herkese saygılarımı sunarım. İyi dinletiler dilerim. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir de kısa telgrafımız var. Onu da paylaşmak istiyorum. Daha önce belirlenen program nedeniyle gecenize katılamıyorum. Nazik davetinize teşekkür eder. Tüm konuklarınıza içten sevgi ve saygılarımı sunarım. Hüseyin Can Güner, Çankaya Belediye Başkanı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi gecemizi başlatıyoruz. Fazla bekletmeden. Yağış nedeniyle kusura bakmayın, biraz gecikmeli başladı programımız. Derneğimizin güzide müzik topluluğu Badin, kurulduğu günden bu yana gerek Ankara'da, gerek il dışında, gerekse yurt dışında derneğimizi her zaman en güzel şekilde temsil etti. Kurulduğu günden bu yana emek veren tüm müzisyen gençlerimize alkışlarınızla birlikte şükranlarımızı sunuyoruz. Bu akşam birbirinden güzel şarkıları bizler için icra edecekler. Huzurlarınızda Badin. Kıymetli Badin'i dinlediniz. Ben alkışları çok iyi duyamadım. İçeride miydim? Teşekkür ederim. Sağ olun. Çünkü gece boyunca hep sahnede olacaklar. Onların tek hediyesi de sizin kıymetli alkışlarınız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi davet edeceğimiz solistimiz ise Anavatan'dan kıymetli bir sanatçımız. Sahne sanatları üzerine de Anavatan'da eğitim almış çok kıymetli bir sesimiz. Aksana Kuana Dinçer alkışlarınızla huzurlarınızda. ما دون يرقد غدا خاوي تساقب ساو تشي أناوي جاقب شسر سافسي أو ساشنا مجن ودي شاغي هذا السداج غاخو غاري Джагу пшисав саферсіав, сашнамыджымыдиншари, адасыда чыгахугари. Угу къыхэкӏыгъае, мыхъунщӏагъэу зэхэпхыгъае. Уи нэплъагъуи сыкӏэхъуэпсэу, сыпфӏэзащэу сыхэтыгъи, адэ сыда кӏыфӏэхъугъэри. Уи нэплъагъуи сыкӏэхъуэпсэу, сыпфӏэзащэу сыхэтыгъи, адэ сыда кӏыфӏэхъугъэри. Сэшнэмыкӏыр уи щӏылъэгъуауи, къэбгъуэтынэу ныбжьи сщӏагъэпи. Сэ зэрарэу къахэпхыгъэр сфӏэщӏыхъугъэу сыхэтыгъи, адэ сыда кӏыгъэхъугъэри. Сэ зэрарэу къахэпхыгъэр сфӏэщӏыхъугъэу сыхэтыгъи, адэ сыда кӏыгъэхъугъэри. Сэ зэрарэу къахэпхыгъэр сфӏэщӏыхъугъэу сыхэтыгъи, адэ сыда кӏыгъэхъугъэри. джэгу, Налмэсыр къофэ уей. Уэрэдэ адыгэ щауэхэр, уэрэдэ адыгэ щащэхэр, уэрэдэ адыгэ пщащэхэр, уэрэдэ щӏыхьым и гуащэхэр. Ей, ей, дэ ди налмэс, ей, ей, дэ ди нэмыс. Ей, ей, дунейр мэджэгу, налмэсыр къофэ уей. Ей, ей, дэ ди налмэс, ей, ей, дэ ди налкъут. Ей, ей, дунейм зеӏэт, налмэсыр къофэ уей. Лӏыбланэр къофэ, нарт-гуащэр къофэ, налмэсыр къофэ уей. Лӏыбланэр къофэ, нарт-гуащэр къофэ, налмэсыр къофэ уей. Уэрэдэ адыгэ къафэхэр, уэрэдэ лӏыгъэ гуращэхэр. Фэ фи нэбзиймкӏэ дыгъэм зетхьащ, фэ фи дахагъэм мазэр етхьэкъу. Ей, ей, дэ ди налмэс, ей, ей, дэ ди нэмыс. Ей, ей, дунейм еӏэт, налмэсыр къофэ уей. Ей, ей, дунейм зеӏэт, ей, ей, щӏылъэр жэнэт. Ей, ей, дунейм зеӏэт, налмэсыр къофэ уей. Марджэ фыгъафэ, марджэ фыджэгу, налмэсыр къофэ уей. Марджэ фыгъафэ, марджэ фыджэгу, налмэсыр къофэ уей. Марджэ фыгъафэ, марджэ фыджэгу, налмэсыр къофэ уей. Çok teşekkür ediyoruz. Huzurlarınıza şimdi gelecek olan ikili ise uzun yıllardır hem Elbrus hem Kazbek halk dansları toplulukların kıymetli üyelerinden. Huzurlarınızda davet etmekten gurur duyuyorum. Sayın Şamil Dinçer ve Faruk Gergin. маржэ къокӏуэжыр, уэрирау, уанэурирау, уэрираури. Къэбэрдей гущэми уэр фи жэщтеуэжьхэри, рей маржэ лӏыгъэжьти. Айрау, уэрирау, рей маржэ лӏыгъэжьти, уэрирау, уанэурирау, уэрирау, рей. Уэрирау, уанэурирау, уэрирау, рей. Ей! Ne güzeldi değil mi? Yerleri gittiniz mi? Gittiniz mi? Ben de gittim. Şimdi ana vatana uzanıyoruz. Orada doğmuş, ses eğitimi almış. Yıllar sonra diasporaya gelerek artık Ankara'da yaşayan çok tatlı bir insanı davet edeceğim. Kendisi zaman zaman derneğimizde çocuklarımızla da ana dilde şarkılar da söylüyor. Onlara şarkılar öğretiyor. Yüksek alkışlarınızla sevgili Angela Çetir huzurlarınızda. Tınılar çok güzel değil mi? Sevda üzerine, sevgi üzerine yazılmış güzel bir şarkı dinledik. Şimdi dile sevdalı birisini anons edeceğim büyük bir gururla. Derneğimizde yıllardır hiç yorulmak nedir bilmeden çalışan, hani rol model yeni tabirle bir büyüğümüzü davet edeceğim. Halen de ana dil çalışmalarında aktif olarak rol alan, bu konuda gerçekten ciddi çalışmalar, daha sistematik bir dil eğitiminin oluşması için emek veren bir kıymetimizi davet edeceğim. Alkışlarınız Hayri Kazbek için. Тхьэшъуегъэпсэу. Тиорэд чэщ къеблэгъагъэ тихьэкӏэ лъапӏэхэр тхьэшъуегъэпсэушхо шъосэхы. Тэтхъэ тышъогъатхъэ мыщ фэдэ пчыхьэ зэхахьэм шъукъызэреблэгъагъэм пай. Тыгушхуагъ, тхьэшъуегъэпсэух. Си апэрэ орэдыр Си Аминат. Ӏэфӏым цӏыкӏури, гуцэм хэкӏуадэри, тэ ди шӏулъэгъури ащ дэкӏуэдай. Алыхьыр уэщӏэмэ, уэ сэ къыздэкӏуэри, а чэщ мэфищым тэ ей мыгъуэ дызэгурыӏуэ. Тыдэ укӏуагъэми, хэт удэкӏуагъэми, сыгум уэ уилъыба, си Аминат. Уадэжь сыкъакӏуэмэ, усымылъагъузэ, нэпсым сетхьэлэба, ей мыгъуэ, си Аминат. Я тэрэ уянэрэ къысфэмыяхэуи, уадэжь сыкъакӏуэба, си Аминат. Я тэрэ уянэрэ къысфэмыяхэми, уэ укъысфаеба, ей мыгъуэ, си Аминат. Джэгур джэгушхуэуи, укъыздытехьэми, шӏу услъэгъугъэба, си Аминат. Уэ пкъэцӏыкӏитӏури дахэуи къэбгъашъозэ, шӏу услъэгъугъэба, си Аминат. Уэ пкъэкӏыцӏитӏури дахэуи къэбгъашъозэ, сыгу рихьыгъэба, си Аминат. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Джы Нэхэмэ пшъашъэ горэ яӏ. Хьасэ сэжъ аӏохи еджэх, ау ежь зегъэпахэ. Джащ иорэд. Нэхэмэ яхьасэ хьэсасэ гущэри пщащэ паги, ай-яй-я. Сэр гущэ сыпэгэн, сӏомэ щхьэ сыхуити, ай-яй-я. Данэ гущэмрэ дыщэмрэ зэӏусэдзэ, ай-яй-я. Дэепым и шышхуэӏу гущэхэр кӏэсэгъэщ сэ, ай-яй-я. Пӏастэ гущэуи шхухэрэри тятэ егъажьи, ай-яй-я. Чылэ гущэр къызэрэуаджэхэрэр хьэсэсэжьи, ай-яй-я. Кӏыхьэ нэхъ гущэми сафэтэжрэп, ай-яй-я. Е сызэтэджэгъуэ гущэри сомэ щыщи, ай-яй-я. Нэхэмэ я хьэсасэ гущэри хьэщэсэжьи, ай-яй-я. Чылэ гущэр къызэрэуаджэхэрэр хьэсэсэжьи, ай-яй-я. Чылэ гущэр къызэрэуаджэхэрэр хьэсэсэжьи, ай-яй-я. Шъуэпсэу шъуетхъэжь! Bana bence torpil geçtiler. Çünkü İslamiyet'in en sevdiğim şarkısını çaldılar. Çok teşekkür ediyorum. Evet tabii. Şimdi ana dilde şarkılar deyince Türkiye diasporasında akla gelen çok özel isimler var. Biz bu akşam Ankara'da olanları toplamaya gayret ettik olabildiğince. Derneğimizin emektarı bu alanda şu anda dinlediğiniz bütün gençlere de ilham kaynağı olan o çok özel isimlerden birini heyecanla sunacağım size. Alkışlarınız Melahat Bozkurt Sezgin için. Ne güzeldi değil mi? Sanki gökyüzünden yıldızlar yağıyor üzerimize. Onları topluyoruz bu akşam. Çok şanslı bir gece burada olanlarla çok özel zamanları paylaştığımızı hissediyorum. Bu enerjiyi alıyorum ben sizden. Eğer bu da sizlere yansıyorsa ne mutlu. Bugünkü emeklere değiyor demektir. Sıradaki solistimizi nasıl tarif edeceğimizi bilemedik aslında. Tabii ki böyle güzel, özel bir gece asla onsuz olmazdı. Yıllardır coşkulu sesi, enerjisiyle sahneyi dolduran, kulaklarımızın pasını alan kültür emekçimiz, sunmaktan gurur ve heyecan duyduğum Azmi Tolga yanımda. Sağ olun. Muhteşemsiniz. Muhteşem. Ellerinize sağlık. Çok teşekkürler. Keşke. Özel konser olacak bu. Kapanış konseri. Derneğimizin ikişer taneden başka asla söyletmiyorlar. Hayır. Ama kıracağız o şeyi de kıracağız. Bakalım. Başka. Ben ayrılan sürenin sonuna geldim ama çok muhteşem solist arkadaşlarımla birlikte birazdan seslendireceğimiz Sinane Daşe var. Sinane Daşe hem anam hem ana yurdum her şeyi içeriyor. Yani hakikaten nur içinde yatsın çok önemli sinemacı, tiyatrocu, yönetmen Çetin Öner rahmetli. Bir gün böyle sıkıntılı günlerim var. Rica ettim ondan. Çevirir misin abi filan diye. O gün çevirmişti. Ama hiç kimseye bugüne kadar prova hariç ilk kez sizlere bu şiiri okuyup sonra da arkadaşlarıma bakalım gelirlerse yavaş yavaş bakarız. Evet. Sinane Türkçe söyleyen Çetin Öner diye tepeye de yazmış. Hakikaten ilk kez size okuyacağım. Gözlüğümü takmam lazım. Evet. Sesini duyuyorum derelerin sesinde. Seni söylüyor söğüt yaprağı gölgesi de. Anam, anam güzel anam, aydınlık senle dünyam. Koruyup kollayansın, varlık bedenim sensin. Sınırsız bir hoşgörü insanlığa, insana. Dünya daha da güzel seninle sevgili ana. Bereketsin toprakta, sıcaklarda gölgesin. Kartal neyse yuvada, benim için öylesin. Güzelden, iyilikten ne varsa senden gelir. Mutsuzsan üzülürsün, gül yüzün gölgelenir. Sinane gopsi. Sinane, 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 sashi. Hori, hori, hori da. Hori, hori, hori da. Sinane dashi. Sinane, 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 sinane gopsi. Sinane, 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 sinane gopsi. Gerçekten muhteşem. Bir de şuradan daha bakayım. Neyse. Kullansalar bakın bakalım neler oluyor. Evet. Güzel çaldılar mı çalmadılar? Evet. Evet. Ellerinizden görmesin. Çok teşekkürler. Muhteşemsiniz. Bütün arkadaşlarım muhteşem. Seneye daha güçlü, çok kısa bir süre içerisinde hazırlandık. Birbirini yine tanıyan arkadaşlar oldu filan ama bu kadar güzeldiniz ki harika. Tamam. Evet. Bir de konuşmasını bilsem. Hoşçakalın. İyi geceler olsun. Kendi adıma. Pardon. Ben de Sibel Hanım için. Gönderemeyiz. Çünkü bu güzel insanlar bu gece için, bizler için, kültürümüz için çok ciddi emek vermiş. Burada hepsi aynı yaşta gencecik insanlar. O yüzden onlara bir teşekkür, bu gecenin anısına küçük bir hediyemizi de takdim etmek için dernek başkanımız Yusuf Hatu'yu tekrar sahneye davet ediyorum. Alkışlarınız bu güzel insanlarımız, kültür emekçilerimiz için lütfen susmasın. Azmi Tovuzata, ben bir yandan isimleri anons etmeye devam edeceğim. Lütfen, lütfen alkışlar, alışık değil tabii, alkışla geliyor. Okuduğu gelenek zannederler. Sayın Azmi Tovuzat'a kültürümüze, derneğimize katkılarınızdan ötürü teşekkür eder. Sanat dolu uzun yıllar dileriz. Yusuf Hatip Çerkez Derneği Başkanı. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Melahat Bozkurt Sezgin alkışlarınızla. Hayri Kazbek alkışlarınızla. Şamil Dinç. Alkışlarınız hiç susmasın bu gece. Faruk Gergin. Alkışlarınızla. Aksana Dinçer, alkışlarınızla. Angela Çetiş, alkışlarınızla. Şimdi müzik grubumuz için Metin Yıldız. Onlar tek tek anons edilmek istemiyorlar. Kemal Özdemir alkışlarınızla. Sevimhan Önlü alkışlarınızla. Cenk Ceylan alkışlarınızla. Eski ev vurucu transfer ettik yaşasın. Can Berat Şahin alkışlarınızla. Perişan Aydemir alkışlarınızla. Çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi küçük bir Abhazya seyahatinde bana söylenen güzel bir sözle sizleri selamlayıp konuşmak isterse başkanıma devredeceğim mikrofonu. Çok konuştum çünkü. Orada şöyle diyorlardı bizi uğurlarken. Hayattaki tek yorgunluğunuz buraya gelirken attığınız adımlarınız kadar olsun. It's so. Kıymetli misafirler, bu geceleri biliyorsunuz başta da söyledim sizler için yapıyoruz. Bu geceler ne kadar çok dolu olsa bize motive oluyor. Bu gecelerin devamını elbette getireceğiz. Ben hepiniz huzurunuzda tek tek ayrı ayrı hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepinizin ayağına sağlık. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Endişe ettik başta acaba hata yapar mıyız falan diye. Bütün müzisyen arkadaşlarım da kusursuz söylediler. Güzel, güzel oldu. Edindiğini istemedi öyle. Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Концерт дахэ хъуауэ си гугъэщ ди Адыгэ Хасэм къригъэкӏуэкӏауэ зы концерт мыр. Дэри дыхатха Фарукъ сэрэ, Кӏэрэф Фарукърэ сэри дыхатхэ сабийми, дымыщӏэхэу дэри дыкъыхыхьа хъуар. Ара фигу ирихьамэ, ди гуапэщ. Дэри пасэрей уэрэдыжьхэм щыщ ди лъэныкъуэми щыжаӏэ, Узун-Яйлэи щыжаӏэ, Хьэпащӏэм и уэрэдыр жытӏащ, дыдей щыжаӏэ псалъэхэмкӏэ щыжытӏащ. Абы нэмыщӏыж адрей жытӏар Къэбэрдей жэщтеуэращ. Зи апхуэдэ уэрэд цӏыху цӏыкӏум зэхахауэ, концертхэм зэхахауэ сщӏэӏым, щедэӏуауэ, къыщрагъэкӏуэкӏауэ сщӏэӏыми, я гуапэ хъуамэ, дэри ди гуапэщ. Ара жысӏэну сызыхуейр. Упсэу, аразы ухъу.